Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi, teˇ hk'aˇ le teˇ kaˬ le le le, meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ meuˇ peˇ, meuˇ tuˇ, meuˇ kuˆ meuˇ loˇ meuˇ liˇ, paˍ oˬ meuˇ shehˉ, nawˉ hkiꞈ meuˇ ma, meuˇ peˇ, teˇ tawn ngaˬ hui Laˇ huˍ law shehˉ law caꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ hui law gaˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw lo hk'oˆ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ cawˬ haw k'oˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ teˇ pawˆ cawˬ ceˇ awˬ leh meuˇ yaˇ leh meuˇ taˇ dawˇ haˍ, shu htawˇ hk'a hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ k'o mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a leh haꞈ shaˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ k'o mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hk'a naꞈ, teˇ hk'aˇ le le teˇ g'aˇ le le hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ bon, ha lehˬ ha k'a bon, ha lehˬ ha k'a suhˉ k'o, neˉ ve awˬ shaˉ caˆ moˍ g'aˬ sha yaˇ ce awˬ hu yawˆ leh hu yaˇ bon ceˇ, hu yawˆ leh hu yaˇ suhˉ k'o naˉ, hk'awˇ taˆ k'o leh hpaꞈ k'a hpfuhˇ ve law yaꞈ k'o g'uiˬ hk'a tiˍ k'oˆ ve, neˉ shaˉ caˆ bon yaˇ suhˉ yaˇ, taˇ la neˇ hpu kaˇ shawˉ ma k'oˆ ve le, neˇ hpu kaˇ shawˉ ma, yaˇ hpu bon kawˍ paˍ k'oˆ ve, yaˇ hpu bon kawˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a hk'aˆ chi hk'aˆ ve hk'a lehꞈ kawˬ chehˇ shaˉ chehˇ mehˍ suhˉ nyi k'o, shaˍ taˇ caˇ ngaˇ taˇ caˇ, suhˉ nyi shaˍ caˇ ngaˇ caˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ le. Suhˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ ci ve ka nyi k'oˆ ve naˉ, ci nyi ka nyi suhˉ nyi k'o, neˉ hpu meuˇ shehˇ miˬ ma chehˇ htaˇ, shiˉ ngaˇ shiˉ hkanˍ ve k'o naˉ, suhˉ nyi k'o shaˍ maˇ caˇ ngaˇ maˇ caˇ, shu mvuhˇ shu yaˇ maˇ hk'awˇ, shu mvuhˇ shu yaˇ maˇ yaꞈ, mawˇ shu jeˬ maˇ hk'awˇ le. Shu aꞈ ha beu a caˇ maˇ te, shu aꞈ loˍ kuiˬ shiˆ kuiˬ maˇ k'oˆ ve, neˉ hpu meuˇ shehˇ awˬ shiˉ hkanˍ teˇ g'aˇ le ve hk'a lehꞈ tawˇ yuˬ na yuˬ suhˉ nyi k'o shaˍ taˇ caˇ ngaˇ taˇ caˇ, ci kaꞈ chi 14 nyi shaˍ caˇ ngaˇ caˇ ve aꞈ, meuˇ viˇ ha viˇ leh caˇ viˇ dawˬ viˇ paˆ kehꞈ k'oˆ a ve, neˉ k'awꞈ caˇ k'o, ponˬ maˇ g'a le, venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. 14 nyi shaˍ caˇ ngaˇ caˇ daꞈ hkawˇ yaw maˇ daꞈ hkawˇ yaw cawˬ, 15 nyi a pa taw taw teˇ nyi paˆ kehˬ nyi le, paˆ kehˬ ve le. Ca liˇ ca hk'a laꞈ meuˇ vaˇ hpu liˇ tcuhꞈ liˇ dawˇ te leh paˆ kehˬ ve hk'e te htaˇ venˇbaˆ ponˬ ve ceˇ, venˇbaˆ ponˬ ve. Teˇ suhˉ pun teˇ suhˉ g'a paˆ kehˬ ve k'o, paˆ kehˬ leh maˇ peuˬ k'oˆ ve naˉ, caˇ baꞈ dawˬ baꞈ leh caˇ viˇ dawˬ viˇ chi awˬ maˇ peuˬ k'o, nawˬ paˆ kehˬ awˬ k'awꞈ caˇ k'ai ve, k'awꞈ yaw k'ai ve, daꞈ hkawˇ yaw maˇ daꞈ hkawˇ yaw ve, daꞈ hkawˇ tiˉ k'o awˬ hk'awꞈ ma kaꞈ maˇ hpiˆ ceˇ, maˇ daꞈ hkawˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ aˉ k'o, lawˇ paˍ ci le cawˬ ve k'o taˇ, g'oꞈ keu taˍ ve k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o, nehˬ mvuhˇ ci le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ nyi hk'awꞈ nyiˉ peꞈ ceˬ ve, teˇ nyi a ma te ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ htawˇ G'uiˬsha mawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi, mvuhˇ chi teˇ suhˍ vaꞈ hk'aiˇ hpu hk'e kaꞈ baˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ, baˇ ve yoˬ. Vaꞈ hk'aiˇ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te ve, hk'aˬ hk'e dawˇ ve, hk'aˬ hk'e yaꞈ ve chi, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suhˍ ve le mvuhˇ chi le. Hpiˆ ve awˬ ceuˬ k'o mvuhˇ chi le ca kuiˬ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ chehˇ haˍ gawˬ cawˬ haˍ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ dawˇ te leh taˇ laˇ kaˇ shawˉ jeˬ na ve yoˬ le. Na k'o, taˇ laˇ kaˇ shawˉ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ chi le htaꞈ na ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'awꞈ kaꞈ te hpiˆ k'awꞈ kaꞈ yaꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ve chaw yawˇ bvuhꞈ taˍ ve oˇ kaꞈ yuˬ leh nehˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nehˆ te hpiˆ k'o nehˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw, teˇ g'aˇ le le Teˇ nyi k'awˇ sha tiꞈ k'oˆ ve, sha tiꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awˇ sha maˬ te mehˍ k'oˆ ve, sha tiꞈ hk'a te leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ g'aꞈ yuˬ. G'a yuˬ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ gaˇ hkiˉ ve cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'aw yehˬ bon yehˬ shiˉ yehˬ k'o, na tawˆ leh luˬ maˇ g'a taˍ le. Na tawˆ leh yaꞈ heˆ yaꞈ maˇ g'a taˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ sha tiꞈ te leh hk'a yehˆ, maˇ te tuˬ k'o taˇ te, maˇ caˇ tuˬ k'o taˇ caˇ. Caˇ ve kaꞈ hk'a dawˇ nyi neh caˆ k'oˆ ve naˉ, caˇ tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha hpanˍ ve, hpaˇ nawˆ hpaˇ cuˉ leh caˇ ceꞈ dawˇ ceꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ hk'e ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve le. Caˇ k'o, yaˇ shuˍ yaˇ maˇ caˇ k'o, awˬ bon k'oˆ ve, hpuiˇ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ chaw yaˇ. Maˇ caˇ k'o, awˬ bon ceh caˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ bon ceh, awˬ peˆ taˇ caˇ k'oˆ ve, awˬ peˆ caˇ k'o nehˉ hpuiˇ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ hk'e pa taw leh hk'a sha tiꞈ leh taˇ caˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le yaˇ shuˍ yaˇ maˇ taˇ caˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ shuˍ taˇ caˇ. Caˇ k'o, luˬ taˍ shiˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ mawˬ ve le. Yaˇ maˆ caˇ leh chaw g'uˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ, awˬ miˇ yaˇ dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ, awˬ yaˇ dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ, awˬ paw yaˇ dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ ve, caˇ k'o chaw g'uˇ hpehꞈ lawˬ k'o, g'uˇ suhˍ le, g'uˇ ve awˬ suhˍ te pa taw, chaw g'uˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le sha tiꞈ k'ai jaw k'ai le, taˇ oˇ k'ai ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˇ aꞈ, naˍ hkoˇ leh naˍ hkawˇ, naˍ hkawˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ heꞈ yaˇ kaw yaˇ, chi hk'awꞈ nehˉ hk'aw oˇ k'ai ve g'uiˬ lonˉ sha lonˉ, bon k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ la, shiˉ k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ la k'oˆ a ve, heꞈ k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ la ve mvuhˇmiˬ teˇ piˇ aꞈ le. Neˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ suhˉ teˇ poˆ k'awꞈ hpaˍ la tuˬ ve ceˇ, teˇ g'uiˬ lonˉ sha lonˉ. Miˬ ma kaˇ shawˉ ma kaꞈ dawˇ law taꞈ, miˬ ma taˇ laˇ kaꞈ dawˇ law taꞈ. Hteˇ ve cawˇ hk'aˇ suh ceh jiˬ piˇ le. Shu jawˬ k'oˍ lonˉ, jawˬ k'oˍ ehˉ peꞈ laˇ, jawˬ k'oˍ lonˉ taˇ g'awˬ k'oˆ ve, kaꞈ pui awˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha peꞈ laˇ hk'e ceh k'oˆ, G'uiˬsha hpaˍ laˇ hk'e ceh yaw, G'uiˬsha hpaˍ caˍ laˇ hk'e ceh caˇ tuˬ ve k'o le. Oˇ hk'e ve awˬ taˇ maˍ laˇ gaˇ ve taˇ laˇ kaˇ shawˉ teˇ hpaˍ, k'awˇ to bon teˇ moˍ kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ kawˇ hk'a yehˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a yehˆ, teˇ suhˉ ve teˇ paˆ kehˬ ve teˇ suhˉ teˇ pawˆ, chi nyi ka nyi, chi nyi ka nyi, k'o hk'a chi kaꞈ hk'a maˍ piˇ hk'a yaˇ lawˬ yaˇ, bon yaˇ suhˉ yaꞈ,